Ага, Ахьмад тоже хӀокху валлуш, как всегда. Так, сулуш ду деш хӀокхузига. А, яр шумка дӀалатийнера оха. Ага, хӀокхузга гон шумка латина, яр тӀелол иш жесть латош. Ага, Ахьмад, девальдалс. И гон. Ведаро. Да, ведаро. Это тупо. Короче, хӀокхунна тӀе иштта сордела, Ахьмад, хьайн преференс хьажим сордела. ХӀокхунна тӀе иштта самореза чу хьовза, хӀокхунна тӀе иштта чопик тухуш иза, да, си? Иштта дӀатуху, иштта полностью вахьалатина и угол, короче. КӀалха шумка ю цунна. Магар, ну, яр юха иза гойшина, иштта шумка латайо, эцу угли. Цул тӀаьхьа иштта и дӀалатайо-кх. Яра агӀо ял латошина, дӀа агӀор латийча. Всё, Ахьмад, хӀинца хьо хьерваьлла мотт тӀе ву нахана. И до поле, да, хьажим футбол вовзу. Яра квартира шумша яьллаш дац шай. Нис йистехь спорткомплекс йолуш. Дика хир ду кхузига чӀогӀа. Вала дӀабоьдуш бу, Ӏовсой кхузига хӀун ду. Яро дӀатоьхна торец ю. Хаза ду шайла.